Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Valentine's Day. Valentinstag. Repeat. Valentine's Day. Valentine's Day. Usage examples. Valentine's Day. Valentine's Day is celebrated on February 14th. Valentinstag wird am 14. Februar gefeiert. Valentine's Day is a celebration of love and romance. Valentinstag ist ein Fest der Liebe und Romantik. Happy Valentine's Day. Frohen Valentinstag. She received a bouquet of roses for Valentine's Day. Sie erhielt einen Rosenstrauß zum Valentinstag. He forgot it was Valentine's Day and didn't buy a gift. Er vergaß, dass es Valentinstag war und kaufte kein Geschenk. Some people feel lonely on Valentine's Day. Einige Leute fühlen sich am Valentinstag einsam. Celebrate Valentine's Day. Den Valentinstag feiern. Repeat. Celebrate Valentine's Day. Celebrate Valentine's Day. Usage examples. Celebrate Valentine's Day. They celebrated their first Valentine's Day together. Sie feierten ihren ersten Valentinstag zusammen. Many couples celebrate Valentine's Day with a romantic dinner. Viele Paare feiern den Valentinstag mit einem romantischen Abendessen. Around the world, people celebrate Valentine's Day on February 14th by sending cards or letters, giving gifts such as chocolate or flowers, and having meals in restaurants. Weltweit feiern die Menschen den Valentinstag am 14. Februar, indem sie Karten oder Briefe senden, Geschenke wie Schokolade oder Blumen geben und in Restaurants essen gehen. Valentine's Day gift. Valentinstagsgeschenk. Repeat. Valentine's Day gift. Valentine's Day gift. Usage examples. Valentine's Day gift. The store had a special section for Valentine's Day gifts. Der Laden hatte einen speziellen Bereich für Valentinstagsgeschenke.
She was delighted with the Valentine's Day gift he had chosen. Sie war begeistert von dem Valentinstagsgeschenk, das er ausgewählt hatte. He forgot to buy a Valentine's Day gift and had to make up for it. Er vergaß, ein Valentinstagsgeschenk zu kaufen und musste es wieder gut machen. He was unsure what to get as a Valentine's Day gift for his girlfriend. Er war sich unsicher, was er als Valentinstagsgeschenk für seine Freundin bekommen sollte. Valentine's Day card. Valentinskarte, Valentinstagskarte. Repeat. Valentine's Day card. Valentine's Day card. Usage examples. Valentine's Day card. He sent a Valentine's Day card to his girlfriend. Er schickte seiner Freundin eine Valentinskarte. I forgot to buy a Valentine's Day card for my wife. Ich habe vergessen, eine Valentinskarte für meine Frau zu kaufen. She received a Valentine's Day card from a secret admirer. Sie erhielt eine Valentinskarte von einem geheimen Verehrer. The store sells Valentine's Day cards with romantic messages. Der Laden verkauft Valentinskarten mit romantischen Nachrichten. Valentine's Day date. Valentinstagsdate, Date am Valentinstag, Rendezvous am Valentinstag, Repeat. Valentine's Day date. Valentine's Day date. Usage examples. Valentine's Day date. They planned a special Valentine's Day date. Sie planten ein spezielles Valentinstagsdate. She was excited about her Valentine's Day date. Sie war aufgeregt über ihr Valentinstagsdate. I don't have a Valentine's Day date this year. Ich habe dieses Jahr kein Date am Valentinstag. He asked her out on a Valentine's Day date. Er hat sie zu einem Date am Valentinstag eingeladen. Valentine's Day dinner. Valentinstagsdinner. Repeat. Valentine's Day dinner.
Valentine's Day dinner. Usage examples. Valentine's Day dinner. They had a romantic Valentine's Day dinner at home. Sie hatten ein romantisches Valentinstagsdinner zu Hause. He forgot to make a reservation for Valentine's Day dinner. Er hat vergessen, eine Reservierung für das Valentinstagsdinner zu machen. The restaurant offers a special menu for Valentine's Day dinner. Das Restaurant bietet ein spezielles Menü für das Valentinstagsdinner an. Valentine. Valentinstagsdate, Valentinsdate, Valentinsschatz. Repeat. Valentine. Valentine. Usage examples. Valentine. Will you be my Valentine? Willst du mein Valentinstagsdate sein? She received a gift from her Valentine. Sie erhielt ein Geschenk von ihrem Valentinsdate. He has no Valentine this year. Er hat dieses Jahr keinen Valentinsschatz. Vocabulary recap. Valentine's Day. Celebrate Valentine's Day. Valentine's Day gift. Valentine's Day card. Valentine's Day date. Valentine's Day dinner. Valentine. Do you celebrate Valentine's Day? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.